Daha önce nötr iletkenin kopuğu tespit diye bir video çekmiştim. Orada bahsetmiştim. Daha sonra nötr iletkende neden gerilim olur diye bir video çekmiştim. Orada bahsetmiştim. Ve en son MCB'lerin, otomatik sigortaların kutup sayısının belirlenmesi diye bir video çekmiştim. Orada da söz etmiştim. Eğer nötr kopuğunuz, nötr iletkeniniz koparsa trafo tarafında değil ama alıcı tarafındaki nötr iletkeninde bir gerilim olur demiştim. Videoya karanlıkta başlıyorum. Buradaki lambaların yandığını görmeniz için şimdi ışığı yakacağım. Buradaki değerleri okuyabilmem için aydınlıkta devam edeceğim. Nötr iletkeni koptuğunda ne olur? Bunu deneysel olarak burada görelim. Şu anda atölyemin yalıtım trafosunu kullanıyorum. Öğrenciler çarpılmasın diye bunu kumanda devrelerinde kullandığım bir yalıtım trafosu. Bu yalıtım trafomun 66 volt, 66.5 ve 66 volt L1, L2, L3 fazlarının faz nötr gerilimleri var. Niye 380'de denemedin diye bir soru gelebilir. Denememe nedenim şu. Eğer 380'de deneseydim biraz sonra göreceksiniz bazı fazların gerilimleri artacak. 220'nin üstüne çıkardı ve işte 220'nin üstüne çıkan lambalar burada zarar görebilirdi. O nedenle yalıtım trafosunda bunu deniyorum. Ve en güçlü lambam burada 2 amper. Da L1 fazındaki, L2'de 1 amper ve L3 fazındaki şöyle göstereyim 1.66 amper akım çeken burada indüktif alıcılarım var. Ve bu da benim ölçü aletim voltmetre olarak kullanacağım. Bunun bir ucu trafonun yıldız noktasının ucu olacak. Diğer ucu da koparttıktan sonra buradaki yüklerin yıldız noktasında olacak. Gördünüz her alıcı burada kendi akımını çekiyor ve gerilimlerde hepsinde yıldız noktası olduğu için yani nötr olduğu için hepsinde de aynı stabil şekilde. Şimdi yıldız noktamızın ya da nötr iletkenimizin koptuğunu düşünelim. Nötr iletkenim koptuğunda 66 volt olan gerilimler dikkat edecek olursanız değişti. Bu 49.4'e düştü. Bu 82.8'e, bu da 70.2'ye çıktı. Hatırlayacak olursanız en yüksek akımı çeken buradaki L1 fazındaki lambamdı. Yüksek akım çeken ya da büyük güçlü olan yüklerin bağlı olduğu fazdaki gerilim düşer. Ona nispetle daha düşük güçteki yani daha düşük değerdeki akım çeken fazlardaki gerilimler de yükselir. Bu 1.6 amper çekiyordu. Dikkat edecek olursanız 1.9, 49.5. Bu 83'e çıktı. Bu da 70'e çıktı. Peki. Ölçü aletimi açayım. Yıldız noktamda yani nötr iletkenimde toprağa karşı olan gerilim kaç volt? 19.4 volt. Şimdi buna kabaca 20 volt diyelim. Ohmik yük olduğu için de şöyle bir oran yapacağım yine kabaca. 66 volttu. İşte 220 dersek hani en kaba oranla 3 misli. Buradaki değerler 3 misli hani 382 yani 220'lik şebekeye bağladığımda 3 misli arttığını düşünün buradaki değerleri. Burada 20 volt dersek 3 mislini arttığımızda 60 voltlara falan geliyor dokunma geriliminin üstünde. Nötr iletkeni koptuğunda şebeke tarafında nötr iletkeni koptuğunda alıcı tarafındaki yıldız noktasından nötr iletkeninde gerilim olduğunu bu deneyle de görmüş olduk. Ölçümü nasıl yaptığımı merak eden arkadaşlar için bağlantıyı açıklıyorum. Bağlantıyı gösteriyorum. Burada Federal Elektrik'in FPA 120 enerji analizörünü kullandım. Bununla ilgili daha önce video hazırlamıştım. Enerji analizörünün en temel bağlantı noktalarını sol taraftaki resimde görüyorsunuz. Burada L1, L2, L3 ve N'den gerilim değerlerini ölçüm için giriş yapılmış. Akım kısmı akım trafosuyla ölçülüyor. Akım trafosunun çıkışları buradaki 8, 9, 10, 11 nolu klemenslere bağlanıyor. İçeride akım trafosunun çevirme oranını siz belirleyebiliyorsunuz. Burada ben akım trafolu bir bağlantı yapmadım çünkü zaten lambaların çekmiş olduğu akım değerleri düşük. 30'a 5 ya da işte 100'e 5'lik bir akım trafosuyla ölçüm yapsaydım ölçüm hassasiyeti biraz daha kaba kalacaktı burada. Enerji analizörünün 220 beslemesi harici bir şekilde yapılıyor. Peki ben ne yaptım? Akım trafolu bağlantıda akım trafolarının bir uçları topraklanacağı için akım trafolarından sadece girişler alınmış. Topraklanan uçlar birleştirilmiş ve 11 nolu klemense girilmiş. Ben ne yaptım? Yalıtım trafo
trafomun L1, L2, L3 fazlarından geldim. Lambalarımın içerisinden geçtim. Lamba akımlarını enerji analizörüne verebilmek için buradaki L1 fazını 8, L2 fazını 9, L3 fazında 10 nolu Clemens'e lambalardan geçtikten sonra bağladım. Şimdi 11 nolu 3 neydi? Akım trafolarının ortak ucuydu. Bu benim için yıldız noktamı, yani nötrümü oluşturuyor. Trafonun nötrünü oluşturuyor. Yine bunu da trafonun nötr noktasına bağladım. Şu anda lamba akımları enerji analizöründen geçiyor ve ortak uç 11'de birleşerek nötre gidiyor. Yine L1, L2, L3 ve trafonun yıldız noktası yani nötrden gerilimleri okuması için lambaların şebeke tarafından, trafo tarafından uçları da enerji analizörüne bağladım. Videoda deney jackları çıkarmıştım birbirinden. Buraya bir anahtar koydum. Uçlarına da voltmetre bağladım. Eğer o anahtarı açtığımda, yani videodaki gibi jackları birbirinden ayırdığımda ne oluyor? Burada N yazan kısım trafo tarafında kalıyor. Anahtarın açık olan kısmı benim alıcılarımın yıldız noktası yani nötr oluyor ve anahtar açıldığında da alıcılarımın yıldız noktasıyla trafonun nötr arasında orada 19-20 voltları okudum. Yani burada bir nevi enerji analizörünün bağlantısını kendime göre yorumlamış oldum. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.